Тап-таза догӀмаш долуш цӀебеснеш йогуш вайн баккхий нах дагабогӀий шуна? 100 шарна герга гӀоьртича а манга лелаелаш, ардаш хьоькхуш. Ӏаьлдиг санна гайш йолуш бацара, маргӀал сийна бутт шайн оьшу зоргӀашна юззалц ца юуш, эра догӀмаш хуьлура. Дум, сискалгӀа, хьела чайнаш, чийтамаран йиъначух токхе еш хене бийлина. Дустарш дагадогӀий шуна, вайн даарех доьзна хилла долу? Кхоша санна хиш оьгуш олий, я Ӏаж санна цӀебос лепаш, я коканаш санна Ӏаьржа бӀаьргаш долуш, хьажгӀапа санна корта болуш, иштта дукха забаре а, исбаьхьалла кховдош а нохчийн меттан масалш ду вайн. ГӀиллакх-оьздангалла деккъа юкъараллахь лелийна деза йиш ца хилла, шуьнехь лело дезачийн а чот йоккха юьйцу. Нагахь санна шен дегӀан атто а лехна, шуьнан беркат цо дохадахь, беламе цӀераш тохкуш хилла цунна. Масала, лен деш верг, бага кховсург, куьйла верг, корта кара Ӏамийнарг, хьерахь луьйш верг, бага пхьорниг, бӀаьрг къорзниг, иштта кхидӀа а. Вайн дааршна юкъахь дегӀан ла хала даар дан а дац. ХӀинца гӀарабевлча дийцалург ша вочу вала хьоьхуш мел долу даар ду нохчийн кхачан юкъахь. Дийно сарралц къахьега дезаро а, дукха хьена боцу кхача бааро а къоман адамийн догӀмаш оьздеш хилла. Сов махьарш йоцуш, цунна тоьшалла вай шича сарчна.